Чӑваш Енӗн ҫӗнӗ хӗрлӗ кӗнекине 229 тӗрлӗ чӗрчуна кӗртнӗ. Унчченхипе танлаштарсан унта мӗнле улшӑнусем пур тата ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ? Кун пирки авторсем наука ӗҫӗн хӑтлавӗнче каласа кӑтартрӗҫ. Ку ӗҫ сайра тӗл пулакан чӗрчунсене 13 ҫул сӑнанин пӗтӗмлетӗвӗ. Шӑпах ҫавӑн чухлӗ вӑхӑт иртнӗ Чӑваш Енӗн хӗрлӗ кӗнекин пӗрремӗш томӗ тухнӑранпа. Ҫӗнӗ издание хатӗрлесе кӑларас тесе ӑсчахсен ушкӑнӗ виҫӗ ҫул тӑрӑшнӑ. Вӗсем республикӑн тӗрлӗ кӗтесне экспедицисемпе ҫитнӗ, пухнӑ материала тӗплӗ тӗпченӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫре ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курнӑ. Молекулярлӑ биологи специалисчӗсенчен пулӑшу ыйтма та тивнӗ. Ҫапла майпа хӗрлӗ кӗнекене кӗртекен чӗрчунсен тӗрӗс списокне тума пултарнӑ. Тавлашуллӑ самантсем те тупӑннӑ. Сӑмахран, хӑмӑр упа сыхламалли тискер кайӑк е ҫук. Ҫутҫанталӑкра пӗр тапхӑр ним те тӑмасть. Пӗрисем йышӑ ӳсет, теприсем ҫӗкленеҫҫӗ. Вӑл мисен ҫутҫанталӑк та пирӗн пек. Паян ҫумӑр ҫӑвать, ыран юр ҫӑвать, паянах ыран сивӗ. Ҫавӑнпа та чӗрчунсем те ҫакӑн ҫине питӗ вӑйлӑ унтан килет ҫанталӑкран. Ҫавӑнпа та кунта та акӑ вунӑ-вунвиҫ ҫул хушши тенӗ пек пирӗн иртнӗ тӗрлӗ кайӑксем сайраллӑ пулнӑ пулассӑн. Халь вӗсен йышӗ пысӑкланнӑ темелле. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗрисене пӗр хӗлкерен кӑлартӑмӑр. Вӑл шутра Ҫӗпӗр хир качаки хӗрлӗ кӗнекерен тухса ӳкнӗ. Унӑн йышӗ ӳснипе ҫухалас хӑрушлӑх та чакнӑ. Ҫапах та специалистсем ку вӑхӑтлӑх пулӑм пулнине пытармаҫҫӗ. Темиҫе ҫултан ҫак хӑвӑрт чупакан чӗрчуна каллех хӳтте илмелле пуласса курса тӑраҫҫӗ. Юспа пӑсара та хӗрлӗ кӗнекере халӗ ҫук. Ӑтӑр кӑна хӳтлӗхре юлнӑ. Ҫавӑн пекех ҫара ҫерҫин пӗр тӗсне хӑварнӑ. Вӑл ҫӗрлехи чӗрчун пулнӑран ун пирки информаци сахал. Хӗрлӗ кӗнекере чи нумай вырӑн йышӑнаканнисем ҫурӑм шӑммисӗр чӗрчунсем, вӗсем ҫӑрал-тӑхӑр тӗс. Ытларахӑшӗ хурт-кӑпшанкӑ. Ҫапла хӗрлӗ кӗнекене пуҫласа зуборог нӑрра кӗртнӗ. Унӑн виҫӗ мӑшӑр мӑйрака. Хурчӗсем ҫӗр айӗнчи кӑмпасемпе тӑранса пурӑнаҫҫӗ. Ту ҫинчи цикада вара хӗрлӗ кӗнекере темиҫе тӗрли. Кунта пӗринчен эп хам орнитолог пирки кайӑксене тӗпчерӗмӗр, пӗтӗм республика тӑрӑх ҫӳрерӗмӗр, ҫын кайӑксене шырарӑмӑр, ӑҫта сайра, ӑҫта сайра пулакан кайӑксем пурӑнаҫҫӗ тесе. Тепӗринчен вӑл как редактор редактор ӗҫӗ, макет туса, текстпа ӗҫлесе. Сайра тӗл пулакан чӗрчунсем пирки туллин ҫырса кӑтартнӑ. Халӗ вӗсене упраса хӑварас тесе тӑрӑшмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Лидия Галактионова, Игорь Ульянов.